Genesis chapter 17. Panakakugit akas pagilasinan titulag. Idi agtawen ni Abram iti 99, nagparang ni Yahweh kenkwana, kinunana. Siyak ti Diyos aman nakabalin amin. Agtulnog ka kanya ket aramidem akanayon tinaimbag. Makitulagak ken ka ket ikan kanto ti adu akapututan. Itinangig daytoy nagpakleb ni Abram ti daga. Kinuna ti Diyos. Daytoy ti katulagak ikarik nga agbalin kanto akapuunan ti adu a nasyon. Saanen nga Abram tinagan mo no di ket Abraham. Agsipod tagbalin ka, pagbalinen ka akapuunan ti adu a nasyon. Ikan kanto iti adu akapututan. Agbalinto nga ari ti sumagmanmano kadakwada. Adon tuunay ti kapututam, ket agbalindanto nga adu a nasyon. Agnanayon daytoy atulag, ket tungpalek to ti kariken ka. Ken kadagiti sumarsaruno akapututan. Siakto ti Diyos mo ken Diyos kadagiti kapututam. Ited kunto ken kadagiti kapututam daytoy adaga apag nanaedam ita akas gangganaet. Kukwanto dagiti kapututam ti agnanayon ti antero adaga ti Kanaan ket siakto ti Diyos da. Kinuna ti Diyos ken ni Abraham. Masapol atong palem met ti nagtulagan ta sika ken dagiti sumarsaruno akapututam. Masapol nga umannamong kayo sika ken kadagiti kapututam amakugit ti amin a lalaki kada kayo. Manipod ita masapol ako gitem ti ubing a lalaki nga addawalo nga aldawnan agraman dagiti tagabo anayanak iti balay mo ken dagiti ginatang mo kadagiti gangganaet. Daytoy ti pakakitaan nga adda nagtulagan ta. Masapol ang makugit tunggal maysa gat daytoy amarka ti bagi ti mangipakita nga agnanayon ti nagtulagan ta. Saan to a maibilang a tao ti siya sinuman a lalaki asaan a nakugit. Agsipod ta dina tinungpal ti nagtulagan ta. Kinuna ti Diyos. Saanen a saray ti pangawag mo iti asawam. Manipod ita Sara ti inagan na. Bendisyonak to ket paraburan kanto iti anak a lalaki nga ipasngay na. Bendisyonak to ket agbalinto nga ina dagiti nasyon, agbalinto nga ari ti sumagmano kadagiti kapututan na. Nagpakleb ni Abraham iti daga ngem nagkatawa iti malagip na ti kinalakay na. Kinuna iti bagina. Makatutot pay nga ta ti lalaki a 100 ti taon na. Aganak pay nga ta ni Sara idinto a 90 ti taon nan. Kinuna ti Diyos. Apay adi mo ipalubos ani laengen Ismael ti agtawid kadagiti sanikwak. Kinuna na ti Diyos. Saan anak to ni Sara iti lalaki ket aganak to ni Sara iti lalaki ket panaganam to iti saak. Tungpalek to ti pagtulagan mi ken ni Isaac ken kadagiti kapututan na. Agnanayon daytoy atulag. Nangig ko ti dawat mo maipapan ken ni Ismael. Iso a bendisyonak to ket ikak ti adu a kapututan. Isunto ti ama ti 10 ket 2 a pangulo ket pagbalinek to a naindaklan a nasyon dagiti kapututan na. Ngem tungpalek to titulag ko ken ni Isaac nga anak mo
Nga ipas nga ito ni Sara iti kastoy at yan po inton umay atawen. Pinmanaw ti Diyos kalpasan ti panagsauna ken ni Abraham. Iti daytamit lang aldaw tinungpal ni Abraham ti imbaga ni ti Diyos. Kinugit na ni Ismael nga anak na ken amin a lalaki iti balay na. Tagabuman unayanak sadyay wenno dagiti kinatang na. Siyam apulo ket siyam titawen ni Abraham idi makugit ket sangapulo ket 3 met ni Ismael. Nakugit da iti dayta nga aldaw agraman dagiti amin at tagabo ni Abraham.